Bæge ma? Bæge ma mla? Bæge mis ba? Ja. Au. Давай. Кутер. Я. Мана. Маналар бар ғой, мана пониді мініп жүргеніне бір апта болды осы жер. Зорық тұрып өтірейін деп жүр бар ғой. Я, шамалы су берсеңдер су. Өзің қайта-қайта горилла ішіп жүрсіңдер. Су бере алмай. Обал ғой, обал. Мынау деген. Тұр. Тұр. Бесті мынау деген бар ғой, пони ғой, бесті. Жасы бесті. Айғыр. Мынау үстіндегі бала осының шабатын жігіт. Пони. Сатасың ба, алып кетейін сат. Болды, алып барыңдар да қоя беріңдер. Жайылсын, талдың ортасына алып барыңдар да қоя беріңдер. Асауланбай енді. Енді дұрыс қой енді асаулансын да. Мына асауланса мүмкін жоқ ойлады, қақаттың аты. Мүмкін.